Nũkwatya. Mwĩthukĩĩsya, eka nĩ clarify kwa kũsponsor mũndũ. Ona kũtw'ĩkĩka, nĩwĩsĩ nthĩ ĩno nĩyathũkie. Mũndũ ndakwĩaa ena sponsor, lakini akakwĩaa ena beshte. Beshte. Ah, ni beshte yangu amenipea gari. Ni beshte yangu ananipeleka dubs. Ni beshte yangu anafanya hivi na hivi. Na akakwĩa, wokekala avu wĩ kĩveti. Na ve amwe ajanja, mũjanjĩle wa nthĩ sya nza, ũtonya kũkũintroduce kwa we, yu tiwe mũtwae, akakũintroduce kwa ũ madam. Noyĩthĩa no madam wĩna syĩndũ syake. Syĩndũ syake. Ena makali make, ena masũmba, ena mavesa, make. Ena mĩkwanja yake, nũkwatya. Na akakũintroduce. Naku we, ũkekalaa wĩ vaa kotesi, nũkwatya. Wĩsĩ no beshte. Wĩsĩ no beshte. Kwa hiyo akaũkũnĩa always, akakwĩa, "Si unakumbuka yule beshte yangu anaitwa Janet? Yule nilikuonyeshaga. Nũlilikana Janet? Nũlilikana kwanĩka kũmbũlyo? Yue, twendete kwoo mena kyathĩ." Kyathĩ kyaũ? Wapi? Kyathĩ kyaũ? Ũkome Mombasa Diani. Maũndũ makũnĩtwe kũkũnwa maigara. Naku wĩvu we wambie kũintroduciwa. Aũme nĩmatw'ĩkie ĩ, ajanja mũno maishani. Amba kwĩka, kĩndũ kya mbee amanya nũkwenda kũvĩtya. Kũintroduce yakwa madam. Nĩ kana ĩwĩsĩ saa syonthe, ona wona simũ, nĩwĩsĩ akethaa etĩtwe Janet kĩkũmbũlyo. Ũkewa, "Ah, Janet nĩwakũna, osa wĩw'e siata." Kumbe, silikalĩ syavĩndũiwe tene. Ona ũtesĩ. Nĩ vaku wĩthae wĩna area sya kũkĩlya. Ũmanye wĩtũmĩka ata, mwanyanĩ wĩva. Kwoou we are asking. Nĩw'o 80% ya aũme ala me mĩtwaano nĩ ũmũnthĩ ũũ, no, yani, me masponsor. Masponsor, yani, aka, ndũũ syoo ivĩtũkĩte. Ivĩtũkĩte o vaa ĩũlũ isyasembie nginya kĩtandanĩ. Vyũ. That is what we are asking today. Na kĩtanda kyu kĩyũka kyambĩĩe kũĩvĩwa, kũĩvĩwa, kũĩvĩwa. Wĩtũtavya kwa 0700 925 925 na 0733 925 925. Tinaweta mũndũ, tweka kũtavya ũneenany'a witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nĩ kana mũtũnengelelye mawoni menyu. Nũndũ twĩsa kũthi ũtee, nĩ lasima. Na kĩndũ kĩĩ nĩkĩendee na kwĩkĩka. Nĩkĩendee. Na tũikala studio tũkefanya kana aũme, ona aũme anini mathikie nini, maina masponsor, iveti ngũũ. Twĩsa kwĩfanya. Kwĩka ũu nĩ kwĩfanya kabisa. Nĩ kwĩfanya. It is nũndũ maũndũ true. Mepo. Nĩ real, na kana nĩ maũndũ mekũendeea. Na percentage yasya nĩ 80%. Ũkw'o nĩ yavĩtũkie 50% na yathi yathaĩa nginya 80%. Na tũneenete ona ĩũlũ wa tũmwana tũũ ona twĩ katika ma universities. Ma universities. Nũndũ no tũtũkĩlanĩlya mĩtũkĩ ũkew'a kĩmwana nĩkĩtwanie. Lakini ũyĩthĩa nũndũ kyaĩ ndũũ no, nĩwe ũkĩsomethetye. Yu kũĩvana mũikatũkũlye maĩvana ata. 0700 925 925 na 0733 925 925. Tũneenanie. Lakini tũkũlanĩte mbũi itatũ, mbũi itatũ. Ila weta mũndũũme ũtwaa kũla ũkumya kĩveti. Mbũi isu syĩtawa ata? Ndũkavĩtwe nũndũ saa 12 iivika, twĩtha tũikwatĩsya andũ silingi ngili itatũ, itatũ, itatũ. Wambĩlĩlye weekend nesa, ina style. Lakini tũneenie kwa 0700 925 925. Mbaitũ FM, hello.